Hello future officers and welcome to Competition Care. আজি আমি disaster managementৰ lecture 2 মানে disaster managementৰ যোনটো series আমি start কৰিছিলো এই seriesটো আমি continue কৰিবলৈ গৈ আছো and this is lecture number 2 so কোনোবাই যদি lecture number 1 চোৱা নাই তেতিয়াহলে I suggest যে এবাৰ lecture number 1 টো চাই ল'ব lecture number 1 ত আমি কি কৰিছিলো let me give you a rough এটা আইডিয়া দি দিও যে আমি লাষ্ট ক্লাছ বা লাষ্ট লেকচাৰটো আমি কি কৰিছিলো লাষ্ট ক্লাছত আমি ডিসকাস কৰিছিলো যে এই যে টপিকটো দিয়া আছে ডিজাস্টাৰ মেনেজমেন্ট বুলি এই ডিজাস্টাৰ মেনেজমেন্টৰ একচুয়াল মিনিংটো কি হয় what is the proper definition of disaster management কি হয় তাৰ আন্ডাৰত কি বস্তু পৰে গুটেখিনি আমি পঢ়িছিলো in lecture number 1 তাৰ লগতে পঢ়িছিলো যে ডিজাস্টাৰ এটা মেনেজ কৰাটোকে ডিজাস্টাৰ মেনেজমেন্ট বুলি কয় but what exactly is a disaster মানেনো কি হয় ডিজাস্টাৰ আমি লাষ্ট ক্লাছতে পঢ়িছিলো যে এটো এটা undesirable event হয় আৰু এই ইভেন্টে কি কৰে আমাৰ যোনটো নৰ্মাল ডে টু ডে লাইফ আছে এই নৰ্মাল ডে টু ডে লাইফত কিছুমান ডিসৰাপশন কিছুমান ডিস্ট্ৰাকশন কিছুমান প্ৰবলেমছ আনে Okay, এই disruptions বিলাক আমাৰ লাইফত কেনেকৈ আহিব পাৰো এই disruptions বিলাক কজ হ'ব পাৰে via loss of life কাৰোবাৰ loss of life নহয় পেলাই destruction of life হ'ব পাৰে মানে injury হ'ব পাৰে ঠিক আছে disabilities হ'ব পাৰে infrastructure loss financial damage এনেকুৱা কিছুমান আমি loss আমি দেখা পাইছিলো so disaster এটা undesirable event হয় so it is an undesirable event যোনে কি কৰে আমাৰ লাইফত destructions আনে আৰু এই যে ডিজাস্টাৰটো হয় এই ডিজাস্টাৰটোৱে কি কৰে it also harms the society society নিজৰ এটা টেন্ডেন্সি থাকে নিজৰ এটা ক্যাপাসিটি থাকে যে যদি বুলে তাৰ নৰ্মাল কন্ডিশনত ডিস্ট্ৰাকশন বা ডিসৰাপশনস আহে তেতিয়া হলে হি যাতে আকৌ নিজৰ নৰ্মাল কন্ডিশনস হলে ঘুৰি যাব পাৰে সবৰে নিজৰ এটা ন্যাচাৰাল ক্যাপাসিটি আৰু ন্যাচাৰাল টেন্ডেন্সি থাকে ডিজাস্টাৰে সোসাইটিৰ এই ন্যাচাৰাল টেন্ডেন্সি বা এই ন্যাচাৰাল ক্যাপাসিটিটোৰ বিয়ণ্ডত হাৰ্ম কৰে সো দ্যাট ঘপকৈ হি আকৌ নৰ্মালিটি ৰিস্টোৰ কৰিব নোৱাৰে So it harms the society beyond its natural capacity. আমি discuss কৰিছিলো এটোৱে হৈছে disaster. Types of disaster আমি পঢ়িছিলো তাৰ লগতে এটা short trickও মই দিছিলো which is BMW in Goa. এটা short trick দিয়া হৈছিলে for types of disasters. So মই গুটেখিনি কৈ নিদু বাৰু আমি কি কৰিছিলো তাৰ লগতে আমি impacts কৰিছিলো okay positive impacts negative impacts দুইটা আমি study কৰিছিলো so যদি কোনোবাই lecture number 1 চোৱা নাই I would suggest যে এবাৰ lecture number 1 চাই লব because এই গুটেই lecture series টো এটা continued series হয় এটা lecture পঢ়িলেহে আপোনালোকে next lecture টো বুজি পাবলৈ easy হৈ যাবগৈ and then again এই গুটেই lectures খিনি ইয়াৰ মই video timing বা class timing বহুত short ৰাখিবলৈ try কৰিছো because so that আপোনালোকে এই short time তে ভিডিও এটা উঠালে আৰু এই short time তে আপোনালোকে easily এটা concept যাতে বুজি পাই যায় হেকাৰণে I am keeping the time very short okay so আজি হৈছে lecture number 2 and let's start with our lecture number 2 হয় lecture number 2 start কৰো lecture number 2 ত আমি এটা নতুন টপিক ডিসকাস কৰিবলৈ গৈ আছো এটা নতুন কনসেপ্ট এটা নতুন টার্ম ডিসকাস কৰিবলৈ গৈ আছো which is hazard এটো হৈছে hazard Last class disaster management আৰু disasterৰ impactsৰ কথা পঢ়িছিলো positive negative impacts তাৰ লগতে types disasterৰ লগতে আপোনালোকে আৰু এটা term হয়তো শুনা পাইয়ে থাকে which is hazard এতিয়া hazard মানেনো কি হয় hazard আপোনালোকে হয়তো বেলেগ signboardsত দেখা পাই থাকে যে এটো বস্তু নকৰিব এটো বস্তু hazardous হয় mostly দেখা পাও যে electrical shocks okay যোনটো high voltage wire থাকে হাই ভোল্টেজ ওয়্যাৰৰ কাষত ধুনিয়াকৈ অকনমানিকৈ সাইনবোৰ্ড এখন লগোৱা থাকে আৰু তাতে লিখা থাকে hazardous do not touch নহলে তেনেকুৱা সিমিলাৰ কিবা এটা বস্তু লিখা থাকিবগৈ সো এই hazard মানেনো কি হয় hazard আৰু disasterৰ মাজত ডিফাৰেন্সটো কি হয় সো what is the difference between hazards and disasters সো হেখিনি পঢ়া আগতে অকমান চাই লও যে hazard কি হয় hazardৰ প্ৰপাৰ ডেফিনিশনটো কি হয় hazard এটা কন্ডিশন হয় ঠিক আছে hazard is a condition এই কন্ডিশনটো ন্যাচাৰালি হ'ব পাৰে বা এই কন্ডিশনটো man made হ'ব পাৰে আৰু এই কন্ডিশনটো কি হৈ আছে it has a tendency to create damage বা create destruction যদি short definition বিচাৰি আছে তেতিয়াহলে আমি simply লিখিব পাৰো যে it is a condition
আৰু এই কন্ডিশনটো কি আছে it has the potential this condition has the potential to create damage নহলে আমি কব পাৰো to create destruction নহলে আমি কব পাৰো disruption so the short definition বিচাৰি আছে this much is enough কিন্তু যদি বুলে proper definition এটা বিচাৰি আছে যোনটো বুলে আমি mains or exams ত লিখিব পাৰো তেতিয়া হলে the proper definition of hazard আমি লিখিব পাৰো যে hazard is a natural or আমি কব পাৰো man-made condition it is a natural or man-made condition আৰু এই কন্ডিশনটো it has the potential to damage life to damage livelihood but to damage any other things যোনটো আমাৰ day to day life লগত related হৈ আছে so it is a natural or man-made condition which has a potential to damage life or livelihood এনেকৈ আমি লিখিব পাৰো as the definition of hazard for example hazard যদি মই example দিবলৈ যাও then we can say the electric shock okay for example আমি লিখিব পাৰো হি high voltage wires বিলাকক touch কৰিলে electric shock লগা এটা chance থাকে ঠিক আছে আমি কব পাৰো electric shocks ঠিক আছে মানে ইলেক্ট্ৰিক শক এনেকুৱা নহয় যে সুলে ইলেক্ট্ৰিক শক লাগিব হেতু নহয় কিন্তু আমি সুলে ইলেক্ট্ৰিক শক লগা এটা চান্স থাকে এটা পসিবিলিটি থাকে it has the potential to damage life ঠিক আছে ইলেক্ট্ৰিক শক এনেকুৱা নহয় যে এভৰি টাইম সুলে লাগিব but it has the potential হে কাৰণে এটো পৰি যায় under hazard তাৰ পিছত অকল এনেকুৱা বস্তুৱে নহয় we can write other things also for example flood ঠিক আছে flood so every flood hetu disastrous নহবও পাৰে ঠিক আছে flood যদি বুলে control manner ত আহি আছে যদি বুলে তাৰ impact to less হয় তেতিয়া হলে হি বৰ বেছি damage create নকৰিবও পাৰে কিন্তু floodৰ নিজৰ বাৰো tendency এটা আছে নেকি নিজৰ বাৰো potential এটা আছে নেকি এটা high level of damage কৰাৰ আছে যে floodৰ potential এটা আছে floods এ প্ৰতিবাৰে destruction বা damage নকৰে যদি বুলে এটা normal magnitude এটা less magnitude এটা যদি control with flood হৈ আছে তেতিয়া হলে হেতু disaster হলে convert নহবও পাৰে কিন্তু floodৰ বাৰো potential আছে নে disaster হবলে potential আছে নে বাৰো life বা livelihood damage কৰিব বাবে of course আছে so flood it has the potential to damage life হে কাৰণে ই hazardous হয় ঠিক আছে এটোই নহয় আমি লিখিব পাৰো landslide ঠিক আছে landslide কৰবাত suppose ভূমিস্খলন হল মাটি আহি প্লে পৰিলেহি ঠিক আছে সো এই মাটি পৰাৰ যদি বুলে কাৰো একো ড্যামেজ নহলে কাৰো যদি একো প্ৰবলেম নহলে যদি বুলে control with landslide হৈছে তেতিয়া হলে হেতুক আমি disaster বুলি নকও কিন্তু heavy amounts of যদি বুলে ওপৰৰ পৰা মাটি খহি পৰিলে landslide বাৰো potential আছে নে life বা livelihood of damage কৰা of course আছে সো আমি কব পাৰো যে this is a hazard ঠিক আছে এটো হৈ গল আমাৰ hazard ইমানেই নহয় আৰু বহুত examples আছে যোনটো আমি লিখি গৈ থাকিব পাৰো ইয়াতে কিছুমান examples মই মেনশন কৰি দিছো other than that বাকি examples বিলাক আপোনালোকে নিজে ভাবিব পাৰে and then যদি বুলে মনত পৰিছে নিজে এই list খনত add কৰি দিব পাৰে নহলে আমাৰ comment sectionতো comment কৰিব পাৰে what are the possible hazards তিনটা মই ইয়াতে মেনশন কৰি দিছো so hazard এটা natural নহলে man made condition হয় which has a potential to damage life নহলে livelihood example electric shocks floods landslides etc আমি গুটেখিনি hazardৰ আন্ডাৰত লিখিব পাৰো okay so hazard আমি এটো কব পাৰো যে hazard এই মাত্ৰ কলো যে flood যদি বুলে control mannerত নহয় যদি বুলে তাৰ impact টো বেছি হয় তেতিয়া হলে it can be disastrous মই sentence এটা কৈছিলো আপোনালোকে মন কৰিছে নে নাই কৰা নাজানো but এনেকুৱা কয় মই sentence এটা কৈছিলো আৰু এই sentence টোকে আমি যদি আৰু অকমান বহলাই study কৰো তেতিয়া হলে we can say যে hazardৰ এটা potential আছে to turn into a disaster so in short আমি কব পাৰো যে hazards may turn into a disaster
hazards যদি বোলে control weight নহয় যদি বোলে less impactful নহয় যদি বোলে more impactful হৈ গল তেতিয়া হলে hazards may turn into disaster ঠিক আছে hazards may turn into disaster hazard এ কি কৰে hazard এ destructions লৈ আনে it brings destructions it brings damage so hazard it may turn into a disaster it brings damage it brings destruction but এই statementটোৰ উল্টাটো possible হ'বও পাৰে possible নহ'বও পাৰে ঠিক আছে hazards they will turn into a disaster যদি বোলে control weight হোৱা নাই they may turn into a disaster কিন্তু ইয়াৰ opposite টো true নহ'বও পাৰে so আমি এইটো লিখিব পাৰো যে hazard এইটো disasters হলে turn হ'ব নে yes হ'ব but disasters hazard মানে তাৰ উল্টাটো হ'বনে বাৰু hazards disasters turn হ'ব that's true but ইয়াৰ উল্টাটো এইটো true নহ'বও পাৰে okay it's not compulsory so every time true হ'ব লাগে so it may or may not be true okay but hazards they can indeed lead to disasters ঠিক আছে so this is the proper definition of hazard এতিয়া আমি hazardৰ অকমান types চাই লওঁ let us look into the types of hazardৰ অকমান types চাই লওঁ so let us study about the types of hazard আমি already last class বা last lecture আমি যেনেকৈ disaster types কথা পঢ়িছিলো similarly আমি hazardৰো types কথা পঢ়িব লাগিব আৰু এতিয়া আমি hazardৰ types ফাললৈ আহোঁ okay so our next topic is types of hazard multiple types হ'ব পাৰে ঠিক আছে but কিন্তু আমি যেহেতু answer এটা properly frame কৰিব লাগিব সেইকাৰণে point by point আমি hazardৰনো কিমান types আছে সেইখিনি আমি চাবলৈ গৈ আছো so types of hazard number 1 আমি লিখিব পাৰো about biological hazard so number 1 we can write about biological hazard so number 1 we have biological hazards biological hazard যদি আমি proper definition লিখিবলৈ যাওঁ তেতিয়া হলে these are hazards যাৰ origin to organic হয় so biological hazards ইয়াৰ origin to কি হয় the origin is organic originৰ hazards বিলাককে biological hazards বুলি কয় আৰু এই biological hazards বোৰ কিছুমান vectors বা কিছুমান agentsৰ ফলত হয় এই vectors আৰু agents বিলাক কি হয় biological হয় so they are caused due to biological vectors নহলে আমি ক'ব পাৰো biological agents এই biological vectors বা এই biological agents বোৰনো কি হয় বাৰু for example আমি লিখিব পাৰো pathogenic microorganisms ঠিক আছে in short আমি ক'ব পাৰো pathogens হ'ব পাৰো pathogens কি হয় এনেকুৱা microorganisms যোনবিলাক disease causing হয় যাৰ ফলত বেমাৰ আজাৰ হয় ঠিক আছে so আমি ক'ব পাৰো bad microorganisms ভালো থাকে বেয়াও থাকে okay বহুতখিনি microorganisms আমাৰ day to day life দৰকাৰ হয় which are actually helpful for us আমাৰ কাৰণে বহুত দৰকাৰী হয় but কিছুমান microorganisms ফলত কি হয় বেমাৰ আজাৰ হয় diseases হয় so disease causing microorganisms বিলাককে pathogens বুলি কয় নহলে pathogenic microorganisms নহলে toxins হ'ব পাৰে okay toxins নহলে bioactive substances হ'ব পাৰে আমি লিখিব পাৰো bioactive substances হ'ব পাৰে okay substances so এনেকুৱা hazards যাৰ origin to organic হয় যোনবিলাক কিছুমান vectors বা agents কৰে biological vectors বা agents আনে for example pathogens toxins bioactive substances এইবিলাক hazards কে কোৱা হয় as biological hazards example দিব পাৰো নেকি of course পাৰো এটা বেছি ভাবিবলগীয়া নালাগে ভাবিবলৈ একো দৰকাৰ নাই biological hazards এই recently যোনটো covid-19 যোনটো pandemic হৈ গৈছে হেতু one of the best example হয় of biological hazard so under examples we can write about covid ঠিক আছে তো কোভিডৰ যোনটো পেন্ডেমিক হৈ গৈছে হেতু কথা লিখিব পাৰো নহলে যদি বলে ব্যাকটেৰিয়াৰ কাৰণে কিবা এটা হ্যাজার্ড আহিছে ভাইৰাছৰ কাৰণে প্যাৰাসাইটছৰ কাৰণে insects poisonous plants mosquitoes এটা হলে এনেকুৱা গুটেই হ্যাজার্ডস বিলাক পৰি যাব under biological hazards so types of hazards number 1 we have biological hazards number 2 আমাৰ ওচৰত আছে environmental hazards number 2 হৈছে আমাৰ environmental hazards So we have environmental hazards.
Environmental hazards বিলাক যদি বোলে environmental কিবা এটা hazard হৈ আছে if the origin is environmental তেতিয়াহ'লে তেনেকুৱা hazards বিলাককে environmental hazards বুলি কম এই hazards বিলাক আমাৰ chemical হ'ব পাৰে these hazards may be chemical ঠিক আছে তাৰপিছত physical হ'ব পাৰে ঠিক আছে it can be physical তাৰপিছত biological যিহেতু environmental হৈ আছে biological হ'ব পাৰে ঠিক আছে so it can be biological তাৰপিছত এই hazards বিলাক environmental hazards বিলাক naturally হ'ব পাৰে নহলে আমাৰ man made হ'ব পাৰে they can be man made as well যদি বোলে origin to environmental হৈ আছে environmental hazards it can be chemical physical biological natural and man made এইবিলাক environmental degradation নহলে environmental destruction বা আমি ক'ব পাৰো pollutionৰ কাৰণে arise হয়গে so কিহৰ কাৰণে হয় they are caused due to degradation নহলে আমি ক'ব পাৰো they are caused due to pollution in environment ঠিক আছে এটোৱে হৈছে আমাৰ environmental hazard যোনটো হৈছে আমাৰ number 2 point আমাৰ second type টো আছিল আমাৰ third type টো কাৰণে অকমান মই স্ক্ৰিনখন ক্লিন কৰি দিছো বাৰু তো যদি বলে লিখি আছে লিখি লওক যদি বলে স্ক্ৰিনশট মাৰিব লগা আছে মাৰি লওক because now I will be cleaning the screen okay তো আমাৰ third hazard লৈ আহিছো the third hazard is geological নহলে আমি ক'ব পাৰো geophysical hazard তো এটো হৈছে আমাৰ geological নহলে আমি ক'ব পাৰো geophysical hazard geological আৰু geophysical hazards আমাৰ যদি বলে earthৰ surfaceত হৈ আছে মানে হেতু পানীতে হওক oceansতে হওক atmosphereতে হওক okay but mostly আমাৰ যদি বলে earthৰ surfaceত হৈ আছে okay landত হৈ আছে তেতিয়া হলে আমাৰ mostly এটো আমাৰ geological বা geophysicalত পৰি গৈছে যদি বলে আমাৰ পানীত হৈ আছে তাৰ কাৰণে actually এটা বেলেগ এটা section আছে মই পাহৰি গৈছিলো বেলেগ এটা section আছে হেতু পৰি যাব under hydrological hazard তো আৰু atmosphereত হলে এটো climatological হৈ যাব সৰি মই হেতু পাহৰি গৈছিলো geological বুলি ক'বলৈ গলে আমি mainly কম যে earthৰ surface বা landত যদি বলে কিবা hazard হৈ আছে হেতুকে কম আমি geological hazard নহলে geophysical hazard origination আমি ক'ব পাৰো earthৰ interior process নহলে earthৰ surface landত যিমানখিনি হৈ আছে তাতে যদি originate হৈ আছে that is known as geological বা geophysical hazards examples দিব পাৰো নেকি of course আমাৰ earthquake আছে নহয় তো earthquake হৈছে an example of geological বা geophysical ঠিক আছে তাৰ পিছত volcanic eruptions ৰ কথা আমি লিখিব পাৰো volcanic eruptions ঠিক আছে volcanic eruptions okay এইবিলাক last classত আমি পঢ়িছিলো এবোৰ actually disasters হয় কিন্তু আমি hazards ৰ আন্ডাৰত কিয় লিখিছো because hazards পিছলে গৈ পেলাই disasters হৈ যাবগৈ পাৰে তো সেই কাৰণে আমি same examples ইয়াতো আমি লিখিব পাৰো earthquake geological hazard volcanic eruption geological hazards ঠিক আছে anything যত বুলে পৃথিৱীৰ surface খন movement কৰি আছে ঠিক আছে anything যত বুলে destructions আহি আছে earthৰ surface or পৃথিৱীৰ surface তেতিয়া হলে হেতুকে কোৱা হয় as geological বা geophysical hazard so number 3 আমাৰ হৈ গৈছে number 4 লৈ যদি আহো তেতিয়া হলে number 4 ৰ আন্ডাৰত পৰিব hydrometeorological hazard hydrometeorological hazard এই hydrometeorological আন্ডাৰত actually hydrological hazards আৰু meteorological নহলে আমি ক'ব পাৰো climatological hazards দুটা সোমাই আছে দুটা যদি একেলগে লিখে তেতিয়া আমি hydrometeorological বুলি ক'ব পাৰো other than that ইয়াৰ তলত দুটা সোমাই আছে which is hydrological মানে ইয়াৰ origin টো hydrological হয় পানীত হৈ আছে বা আমি ক'ব পাৰো oceanographic হয় ইয়াৰ origin টো কি হৈ আছে ocean টো হৈ আছে in waters লাগিলে ocean হৰ water হওক বা কিবা বেলেগ water হওক যদি বলে oceans বা waters ত হৈ আছে ইয়াৰ origin then that is known as hydrological hazard ঠিক আছে so examples আমি দিব পাৰো for examples আমাৰ cyclones ঠিক আছে তাৰপিছত tsunamis এই গুটেই বিলাক হৈছে আমাৰ hydrological hazards hydrometeorological আন্ডাৰত hydrological আৰু তাৰ লগতে আৰু এটা সোমাই আছে which is climatological so climatological hazards এনেকুৱা hazards হয় যাৰ origination আমাৰ atmosphereত হৈ আছে বা climate related যদি বলে কিবা hazard হয় তেতিয়া হলে হেতুকে কম আমি climatological hazard example আমি দিব পাৰো for example এটা drought
ঠিক আছে এক্সাম্পল আমি দিব পাৰো ড্ৰট হেতু ক্লাইমেট চেঞ্জ বা ক্লাইমেটত চেঞ্জেস অহাৰ কাৰণে হয় সো ড্ৰট তাৰ পিছত আমি ক'ব পাৰো হিট ওয়েভস ইতে গৰমৰ বতৰত বহুতো নিউজ আপোনালোকে দেখা পাব ৰিলেটেড টু হিট ওয়েভস ওকে সো হিট ওয়েভস এই গুটেখিনি ক্লাইমেটিক চেঞ্জৰ কাৰণে হয় সো এই গুটেখিনি ক্লাইমেটলজিক্যাল হ্যাজাৰ্ডছৰ আন্ডাৰত পৰে সো হিট ওয়েভস তাৰ পিছত ঠাণ্ডা টাইমত কোল্ড ওয়েভস আহে গৈ ঠিক আছে these are all আমাৰ climatological hazards so number 4 হৈছে hydrometeorological hazard এটো number 4 hydrological number 5 climatological বুলিও লিখিব পাৰে it's all up to you ঠিক আছে অকমান চাই লব আপোনালোকে আনসাৰটো কেনেকৈ লিখি আছে ডিপেন্ডিং অন দ্যাট দুইটা পইণ্ট একেলগেও লিখিব পাৰে নহলে সেপাৰেট কৰি লিখিব পাৰে so মই এটা একেলগে লিখিছো বাৰু আৰু তাৰ পিছত number 5 ত we have the technological hazard okay technological hazard so technological hazards কি হয় technological hazards যদি বলে technical বা industrial অৰিজিনত যদি বলে হ্যাজার্ড এটা হৈ আছে হেতুকে আমি টেকনলজিক্যাল হ্যাজার্ড বুলি কওঁ অৰিজিনেশন যদি বলে টেকনলজিক্যাল হয় নহলে ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল কন্ডিশনছত হৈ আছে ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল প্ৰসিডিউৰ বা ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল ফেইলিয়াৰস ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল এক্সিডেন্টস তেনেকুৱা যদি হ্যাজার্ড এটা ক্ৰিয়েট হৈ আছে হেতুকে কোৱা হয় এজ টেকনলজিক্যাল হ্যাজার্ডস এক্সাম্পলস আমি দিব পাৰো নেকি yes আমি দিব পাৰো পলিউশনে আমি দিব পাৰো ওকে পলিউশন কেনেকুৱা পলিউশন বাৰু ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল পলিউশন আমি দিব পাৰো ঠিক আছে তাৰপিছত নিউক্লিয়াৰ প্লান্টছত সাপোজ বলে এক্সিডেন্ট হৈ গল ডিজাস্টাৰ এটা হৈ গল হ্যাজার্ডাস কন্ডিশন এটা আৰাইজ হৈ গল সো হে নিউক্লিয়াৰ ৰেডিয়েশনৰ লগত ৰিলেটেড হ্যাজাৰ্ডস বিলাকো পৰি যাব আন্ডাৰ টেকনলজিক্যাল নহলে এক্সট্ৰা কৈ লিখিব পাৰে যে আন্ডাৰ ইন্ডাস্ট্ৰিয়েল হ্যাজাৰ্ডস ঠিক আছে so these are the types of hazard আমি হ্যাজার্ডৰ ডেফিনিশন চালো হ্যাজার্ড নো কি হয় হ্যাজার্ড আৰু ডিজাস্টাৰৰ মাজৰ ৰিলেশনটো চালো হ্যাজাৰ্ডে বাৰু কি আনিব পাৰে আৰু তাৰ লগতে এতিয়া আমি শেষ কৰিলো টাইপস অফ হ্যাজার্ড ইয়াতে মই পাঁচটা টাইপ দিছো যদি বলে হাইড্ৰোমিটেৰলজিক্যাল টো সেপাৰেট কৰি লিখে তেতিয়া হলে আপোনালোকৰ 6টা পইণ্ট হৈ যাবগৈ so these are the types of hazards হ্যাজার্ডস বাৰু আমি ইমান ডিটেইলছত কিয় পঢ়িলো হ্যাজার্ডস আমি ইমান ডিটেইলছত এই কাৰণে পঢ়িছো বিকজ APSC ত এবাৰ কোৱেশ্চন আহি থৈছে ৰিগাৰ্ডিং হ্যাজার্ডস এতিয়া অকমান যদি কোৱেশ্চনটো ফালে আহো তেতিয়া হলে এইখিনতে আপোনালোকে কোৱেশ্চনটো দেখা পাই আছে APSC 2020 ত সুধিছে that discuss analytically the hydrometeorological, geological আৰু technological hazards in context of Assam. So Assamৰ কনটেক্সত আমাৰ হ্যাজাৰ্ডক ডিসকাস কৰিবলৈ কৈছে আৰু কৈছে যে হাইড্ৰোমিটেৰলজিক্যাল হ্যাজাৰ্ডস নো কি হয় জিঅলজিক্যাল হ্যাজাৰ্ডস নো কি হয় আৰু টেকনলজিক্যাল হ্যাজাৰ্ডস নো কি হয় প্ৰপাৰলি এক্সপ্লেইন কৰিবলৈ কৈছে so এতিয়া আমি যেহেতু 5 টাইপস অফ হ্যাজাৰ্ডস অলৰেডি পঢ়িলুই তাৰ মাজৰ পৰা এই তিনিটাহে খুদিছে এই তিনিটা আপোনালোকে ধুনিয়াকৈ আনসাৰ কৰিব পাৰিব বাট ষ্টিল অকমান যদি ষ্ট্ৰাগল কৰি আছে তেতিয়া হলে এইখিনতে স্যাম্পল আনসাৰ এটা আছে এটো চাব পাৰে ওকে so introduction we can start from hazard no ki hoy so hazard eta process hoy eta phenomena hoy নহলে eta human activity hoy june bohutu loss of life injury ba belek health impacts property damage social economic disruptions environmental degradations cause koribo pare so a process phenomena or human activity that may cause loss of life injury or other health impacts property damage create koribo pare social and economic disruptions create koribo pare environmental degradations create koribo pare etue hoise amar hazards predominantly amar natural hoy kintu anthropogenic hazards ase so natural hazards are predominantly associated with natural processes যেহেতু natural hazards আছে it is very obvious the human made hazards man made hazards নহলে anthropogenic hazards ও থাকিব so natural hazards and anthropogenic hazards নহলে human induced hazard বা in short আমি কব পাৰো যে man made hazards ও আছে এইবিলাক এনেকুৱা hazards হয় which are induced entirely by human activities purely human activities বা human choices ৰ কাৰণে হৈ আছে এটোৱে হৈছে আমাৰ anthropogenic hazards তাৰ পিছত অকমান আমাক টাইপছৰ কথা লিখিবলৈ কৈছে ইয়াতে মই গুটেখিনি টাইপছ মেনশন কৰি দিছো আপোনালোকে কোৱেশ্চনটো চাই পেলাই পাৰ্টিকুলাৰ হে তিনিটাৰ কথা যে কৈছিলে হে তিনিটা হ্যাজাৰ্ডৰ কথা লিখিব পাৰে other than that মই ইয়াতে গুটেকিটা হ্যাজাৰ্ডে মেনশন কৰিছো so number 1 biological hazards organic originৰ হয় নহলে biological vectors বা agentsৰ দ্বাৰা হয় including pathogenic microorganisms toxins bioactive substances already আমি অকমান দেৰি আগতে ডিসকাস কৰিছিলো ইয়াতে খালি written formatত আছে
So examples হৈছে bacteria, virus, parasites, তাৰ লগতে venomous wildlife আৰু insectsৰ কাৰণে যদি বোলে কিবা hazard আহি গ'ল, poisonous plants, mosquitoes, সেই disease carrying mosquitoes, এতিয়া সেই malarial parasites, malaria carry কৰা mosquito, যোনটো female anopheles mosquito, বা ইফালে dengue parasite carry কৰা, which is female Aedes mosquitoes, ঠিক আছে, এইবিলাক সব আমাৰ পৰি যাব under biological hazard. Second আমাৰ আছে environmental hazard, which may include chemical, natural, নহলে biological hazards. They can be created by environmental degradation. কেনেকৈ create হ'ব পাৰে বাৰু? Environmental degradation কাৰণে create হ'ব পাৰে, নহলে physical, নহলে chemical pollution in air, water, soil. ইয়াৰ কাৰণেও environmental hazards create হ'ব পাৰে. Next ইয়াতে geological hazardৰ কথাও লিখি থৈছো, গোটেইখিনি already discuss কৰিছিলো, but still ইয়াতে mention কৰা আছে. So they originate from internal earth processes. পৃথিৱীৰ processesৰ কাৰণে geological বা geophysical hazards originate হয়. Example দি থোৱা আছে earthquake, volcanic activity, emission, নহলে geophysical process, for example mass movement. Mass movement আন্দাৰত landslides পৰে, rock slides পৰে, surface collapse, debris, mud flow, এইবিলাক সব পৰি আছে. So এই গোটেইখিনি আমাৰ geological বা geophysical hazards আন্দাৰত পৰিব. Then we have hydrometeorological hazards. এইবিলাক কি হয়? Atmospheric, hydrological, নহলে oceanographic originৰ হয়. Example, ইফালে tropical cyclones, ঠিক আছে, তাৰপিছত floods, তাৰপিছত flash floods লিখিব পাৰো, droughts লিখিব পাৰো, heat waves, cold waves, তাৰপিছত coastal storms, surges, okay, বতাহ, ধুমুহা, এই গোটেইখিনি আমাৰ hydrometeorological disasters বা hydrometeorological hazards আন্দাৰত পৰিব. Hazards বুলি লিখিব, sorry, disasters বুলি কৈ দিলো. Hazards and disasters বনাব পাৰে, but all disasters hazards নহবও পাৰে গৈ. Then lastly we have the technological hazards. যোনবিলাক technological নহলে industrial conditionsৰ কাৰণে arise হৈ আছে, dangerous proceduresৰ কাৰণে arise হৈ আছে, infrastructure failure নহলে specific human activitiesৰ কাৰণে যিমানবোৰ hazards arise হয়, গোটেইবোৰ technological hazards নহলে industrial hazardsৰ আন্দাৰত পৰিব. Examples দিব পাৰো নেকি? Yes. Industrial pollution, nuclear radiation, etc. এইবিলাক সব হৈছে examples of technological hazards. So এইটো হৈছে question 2 APSC 2020 সুধিছিলে. গোটেই question 2 আমি অকমান hazards নো কি হয় হেতু ডিসকাস কৰিলো, তাৰ লগত related answer টো আমি কেনেকৈ লিখিব লাগে হেতু ডিসকাস কৰিলো. So আজিৰ ক্লাছত ইমানেই আছিলে বাৰু. This is lecture number 2. Lecture number 3 আমি আৰু important topics, concepts আৰু important questions লৈ পেলাই আহি আছো. Till then, stay tuned.